abhânta ka rèng binè' dhâng-kadhâng pas salam malolo. Sè binè' atanya, "Ghâruwa raddhin ghi, Mas?" Ajâwâb sè lakè', "Iyâ, raddhin, Mas, ngaro ta' raddhin." Ajâwâb sè binè', "Huh, mon bâdâ rèng raddhin." Tapè atanya. Sala jâwâb, sala. Padâ pa' polè, tatemmo polè bân rèng raddhin, duwâ' lagghu' du malem. "Ghâruwa raddhin ghi, Mas?" "Yâ, raddhinan bâ'en, can pangara malè ta' peggel. Raddhinan bâ'en tèbâng rowa." Pangoca' sè binè', "Huh, ngènyè'." La sala polè. Pas tatemmo polè ollè samènggu bân rèng raddhin. "Ghâruwa raddhin ghi, Mas?" "La dâ' iyâ bhâi, jârèya apa can bâ'en jârèya?" "Yâ, can bâ'en raddhin, yâ raddhin. Can bâ'en jhubâ', yâ jhubâ'." Pangoca' sè binè', "Huh, la ngambul." Yâ, sala polè. Allah, yâ, jhâ' rèng la biyasa. Padâna ghulâ apidato can soro paserius. Ghulâ onèng maserius can orèng. Ta' lebur, Kè Muslim. Èngghi bâdâ ghâjâ'ân, pas ngoca' ma' bâdâ rèng apidato bâdâ ghâjâ'ân. Ma' pas rèpot. Dhâddhi sè lerres panèka dhâbuna Kè Kholil As'ad. Mon orèng malolo atoro' bhântan orèng, ta' kèra dhâddhi orèng. Bhender? Maka paling tidak enak itu menjadi orang lain. Jadilah menjadi diri sendiri. Orèng binè', mèyan, rèng binè' sanèka, Pak. Rèng binè' nèka sanggup menyimpan rasa cinta walau 30 tahun, tapi tidak sanggup menyimpan rasa cemburu walau sesaat. Ghâruwa la, remmè la, remmè. Aduh, akopa', akopa'. Bârâ. Akopa'. Kan dâlem bhâsa Arab nèka, bhâsa Arab nèka, wanita nèka napa? Mar'atun, wanita. Satu akar kata dengan kaca, mir'atun, kaca. Anapa wanita nèka ma' satu akar kata dengan kaca? Karena hati wanita persis kaca. Bagaimana kaca? Sekali pecah sulit untuk digabung kembali. Coba, wah, bâdâ WA nèng, "Apa kabar, Papa?" Kok, wah, kiamat, rè. Mon ta' èkala' HP-na, "Ya, dari mamana, mamana, mamana." Kok bân kakè akabin 30 taon ghi' lo' toman ngoca'an papa mama, papa'an takaè', takaè', takaè'. Allah, kèwan sennengnga. Ya. Tamburuan biasa, Pak. Paling binè' tamburuan berarti tanda cinta. Thank you. Èngghi. Ila wis lah. Pon, lanjut. Sih, dan mon bahas ghânèka seger polè binè'. Ghi' buru la para' molè ghânèka. Capo' bhâsa nèka, aduh, wah, seger. Sih. Para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Nah, bilâ ampon faham bahwa orèng ingin menggapai kepada kesempurnaan ka'dinto kodhu lèbât dâri tapa, kodhu lèbât dâri sossa, kodhu lèbât dâri perjuangan, maka salah satu media perjuangan kita kaangghuy abâ' èpatèngghi dârâjhât sareng Allah èngghi ka'dinto solat lè-ollèna Ghustè Kanjeng Nabi bâktona Mi'raj. Solat. Bapak Ibu, kaulâ bân sampèyan nèka ongghuna mènabi asolat para rabu, atapa. Ma' bisa atapa? Torè. Bâjâna ollè abhânta, lo' ollè abhânta. Allahu Akbar. Jhâ' pas ro-nèroè malang rowa. Aduwâ pas ngangghuy bahasa ibu kita. Bhâsa Madhurâ ghuy Madhurâ, bhâsa Arab ghuy sè bhendher kodhu bhâsa Arab. Terros pas ngangghuy bhâsa Jhâbâ umpama. Biyasana, biyasa abhânta andi' colo' pas ta' ollè abhânta. Atapa? Tong. Biyasa ollè adhâ'âr pas ta' ollè adhâ'âr. Jhâ' ghân bâdâ dhâ'ârân è kanto bhâi mon pakè nèng ghâllu no' dhâ'ârâmma jârèya. Kan èngghi, Mas. Atapa ongghu. Atè dhâ'ârâmma sè pakompol la. Ngen-bângen dhâ'ârâmma sè pakompol la. Hadir atè nojjhu ka Allah. Bhâdhân dhâ'ârâmma sè neng-ennengnga, malè khosyo'. Hudurul qalbi wa sukunul jawarih.